Hello guys, apni khan sob bhal thakibo na, ami hope kuri ase. Ami video nabanai na bishi deri hoise hoile bi aji toh apni khan la opor te ekta message, important message ekta lui na ahise. Toh tai youth director ase. Toh tai la channel ke bi morom pra apni khan moi la viewers khan kiman sai ase, tai la channel ke bi subscribe kuri dibi, tai la channel moi link di dibo. Etu karne etu video toh ki la ase, toh tai sob details pra koi dibo, aro ki thakibole ase, ki pabole ase, tai sob koi dibo, etu video la janai di ase. Okay, guys, age te brother Nagang pra koa nisna, moi la channel thakibo Ayan Konyak. To nearly 946 something ase. To ami khan 1K te hit kuri dibi koina moi bishi hope ase. To 1K te hit kuri dibi jaldi jaldi, my viewers aro brother Nagang laga viewers khan. Aro moikhan date 10, Hnyanyu Baptist Youth Ministry, date 10 te moikhan after so many days, so many months, moikhan bishi longing hoina rukhia laga to cell day. Kintu etu cell day to ene like moikhan eku nokura pra kura la bi nohoi, hoile bi koa ke this time bi every year KBBB Youth Convention kurina aha ke etu sal tu Minyak shunde thakibole ase. To etu karne moikhan utu ke loi jabole karne financially bisaribole karne ekdam moikhan dukh pai kena etu financial bisaribole ena ase. To etu karne moikhan bazar, utu bazar thakibo la tu date 10 October te thakibo. To date 10 October 2024, utu thakibo la tu Rosely ghor bahar te, Den Ali te thakibole ase. To etu karne coming Thursday hobo. Viewers khan, apni khan kiman jon sai ase, like, lobole la saman khan bishi thakibo, etia bi olop solop moikhan pra banai na thakia laga, utu tu apni khan ke introduce kuri dibo. Aro bi kiman ase, utu tu muk pra koi dibo. To etu karne, etu lobole karne, like, apni khan sai na, sai kena utu share kuri dibi, aro subscribe kuri dibi, koi kena para tak etu lobole karne, moikhan ke modot baji dibole karne, offering hands bi dibole paribo koina viewers khan ke etu janai dise. Okay, let's go. Etia saman apni khan ke kiman ki items ase, different varieties, same items hoile bi different varieties ke pabo. To etu khan apni khan ke loi anibo. Ahibi, yate olop camera zoom osor ahibi. To yate ase cup set. To tray ase aro plus yate cup. To etu tu cup tu moikhan hat pra bona la ase. To bamboo la cup ase. To bishi bhal ase. To etu karne viewers khan etu sai kena lobole karne kosis kuribi. Etia MRP price tu etia fix kuribole para nai. To yate items number one te cup ase. Okay, second items dekhai dibo. Ahibi, yate ase stool. To stool tu tinta ase. To etu karne yate dangor wala etu aro etu. Specially study table karne bishi bhal hobo. To student khan ama baba ke koi na etu stool tu loi dile bhal. Kintu ama baba khan bi alag sikar, dalap etu khan kina la tu bacha khan karne etu stool nohole ba kitchen use kuribole paribo koina second items tu stool ase koina etu janai di ase. Number three te ase yate third items tu ki koile tu yate mangso katibo laga. To bosti khan type te bi banai kena use kuri thake ami khan. Hoile bi koa ke yate tu town la type te ase. To etu karne mangso katibo laga etu blade type te. Ahibi, yate dekhai dibi. Actually yate ase ekdam halka hoi kena. To etu khan lobole bi pare. Aro bi ase, yate fork te yate ase, etu ata molabo laga. To etu karne viewers khan, specially ena la lobole mon hoile ata molabo la ase. To ahi kena apni khan loile bishi bhal kuri kena etu bi janai dibo. Viewers khan, yate ase, fifth te ase, yate etu chutney banabo la, aro plus yate garlic hobi, ginger hobi, ki ki etu khan sob yate main kurina use kuribo paribo. Etu karne eman like cheap price te etu karne lobole karne kosis kuribi koina etu bi janai di ase. Aro six te ase yate cup. To etu cup tu hat para bona la ase. To etu tu glass type te. To etu karne etu bi kinibole paribo koina viewers khan ke etu bi janai di ase. Viewers khan, yate chopping board. To ami khan plastic para bona, alag alag bona, bishi bhag ami khan ena kine hoile bi koa ase. Yate koile tu hat para bona la, aro plus yate ami khan la ghas para bona la ase. To etu karne etu bi cheap price te pabo. To lobole karne kosis kuribi koina chopping board etu bi dekhai di ase. Aro different variety ase, bishi ase. Viewers, aro bi yate bi 8 number te ase. Etu tu box type te, round type te ase, etu karne yate bi mangso katibo laga. To hardi khan, ki ki khan, sob main yate rakhi na main kuribo paribo. To etu tu olop strong ase. To ena la lobole mon hoi ja khan bi lobole ahibo. Aru ghas tu pakka bishi bhal ase. Yate ase ami khan la local rice mill. To poila forefather time te, forefather khan, etu khan para grandmom, granddad etu khan para use kura tu etu ase. Ami khan specially Konyak la traditional te. To etu karne etu bi bishi cheap price te pabo. Etu karne apni khan viewers khan ahi kena yate duita ase, bishi banabo kena bhabna kurisile, hoile bi time para bishi moikhan ke rush kuri dise. To etu karne yate duita banai na ase. To first come first, to etu lobole karne bi koshish kuribi koina. Yate ekta tu table la type te, ekta tu ami khan la etu local rice mill type te kurina banai na ase. Aru plus imane nohoi, items khan tu yate nathakia la tu mas, to mas bi thakibo, to suka mas hoile bi aru chunga ke banai na hoile bi, to etu khan pabo. Aru etu piche te items tu gooseberry nishina etu khan bi pabo bisara khan. Aru plus sabji khan, different kind of vegetables etu khan bi pabo. Aru local la rice hobi, etu sticky rice hobi, ena la khan tu product moikhan para apni khan ke loi ani na rakhibole koshish kuribo. Aru ahi kena loile bishi bhal, specially ginger khan nishina, to alag alag etu yam, goju khan nishina, etu khan bi product ase. To etu karne apni khan ahi kena viewers khan loile bishi bhal, moikhan ke matlab dibole karne, moikhan bi moikhan nijor karne koa la nohoi, hoile bi koa ke etu Akash wala tai karne he moikhan etu sale te tu ena thakibole koshish kuri ase. To reminding again, remind kuri dia ase viewers khan ke, date 10 October 2024 te Rosely la ghor bahar te, March Rosely la ghor bahar te, Tinali te thakibole ase sale te. To etu karne product share kuribi aru product ahi kena loi dile bhal koina etu janai dia ase advance apni khan ke. Apni khan sob video to last tak sai kena ahi thakibo koina moi hope kuri ase. Apni khan kiman jon notun manu sai ase, morom para likes aru subscribes kuri dibole to napahoribi de koina etu kotha janai di ase. Aru sale te to aru remind kuri dibo, sale te to ketia hobole ase koile to 10 October te hobo koa ase. 10 October din te ahi kena loi lobi de koina, kiman jon sai ase, sa manu khan ahi na loi lobi de koina etu kotha janai di ase. Aru jodi apni Mon te nai, alag jaga para moi la video sai ase koile to, Mon town te thaka khan, apni la sathi khan hoile, apni la kokai khan, apni la ma baba khan ke etu video to share kuri kena, 10 October din te saman ki hoile bi pabo, kha lua chis hobi, gom jawan khan nishina hobi, nohoile chimta khan nishina hobi, items khan bishi thakibo, to apni khan tate ahi kena choose kurina loi lobi de koina viewers khan aru moi la family members khan opor te etu kotha janai di ase. To thank you so much. Bye bye, next video.